Lôn pribadi, lôn mohon bak Allah, beugeubri keuseumpatan keu lôn lé Allah, beuneubi watée keu lôn lé Allah, untuk lôn meudoá bak Allah Taala seulama bulan Ramadhan. Dan lôn beurharab keupada mak dan ayah, mulai malam nyoe dan beurangkasoe mantong ureuëng syik lôn, adék-adék, para remaja, baik laki dan perempuan, nyang ka hana tajak bak tarawéh, nyang ka tapré padum-padum malam nyang ka u likot, mulai malam singoh, neutrok seupôt, seupôt singoh, neumanoe tobat lom. Seupôt singoh, até neumanoe seupôt, neumanoe maghrib, manoe tobat lom. Rhah ôk-ôk meudoá bak Allah, saja lôn manoe tobat sunat kareuna Allah Taala. Neuteubiet keulayi untuk neujak tueng tarawéh, bék neuböh syara meutuwah, kareuna lheueh tarawéh na doá nyang mustajabah. Doá nyang ka lheueh geupiléh lé para ulama-ulama jameun. Teuh doá nyan, "Allahumma ja'alna bil imani kamilin." Ya Allah, neupeuseumpurna iman kamoe. "Walil faraidi kamuaddin." Ubena peurintah Droen beu-ék kamoe peubuet. "Walis sholati hafidin." Beu-ék kamoe jaga seumayang limong watée. Maka lagak-lagak that doá. Na peunteng man doá nyan. Hai, meunyoe nyan doá Nabi Ibrahim pih nyan dikeukheun. Nang keujeuet, ayat tarawéh hana meutuka-tuka. Geubaca ayat-ayat sot tiep malam, supaya ngat jadi perhatian geutanyoe. Kok mesti cuman itu-itu saja yang dibaca? Pakon han geubaca ayat-ayat laén? Karena meunyoe taneuk muphom ayat Allah, kalamullah, nyan ét surat nyang geubaca dalam tarawéh, sa göt akai geutanyoe. Tapi han item geu akai karena hana tadeungoe. Nyoe keuh nyoe payah tajak beuet, bék tapeungut-ngut droe teuh. Tanyoe tateupeue sapeue tan tajak beuet pih han tatem. Meunyoe han tatem jak beuet, payah that geutanyoe untuk jeuet keu ureuëng takwa. Ngon tapuasa mantong, ka lheueh tapuasa han item takwa keu Allah, maka nyan payah cok jalan pintas. Toh jalan pintas, jak beuet. Meunyoe tajak beuet, ék takwa geutanyoe. Kon lôn peugah, Nabi peugah. Peue neupeugah lé Nabi? "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu, wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Pajan geupeugah nyan lé Nabi? Watée treun ayat Allah, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureuëng nyang takwa keu Allah akan geupeumudah urusan dalam dunia lé Allah, akan geubantu lé Allah Taala mudah rezeki tanpa payah tamita. Nyan janji Allah keu ureuëng takwa. Geutanyong lé sahabat, "Soe teuma ureuëng takwa nyan, ya Rasulullah? Mai kamoe nyoe kiban cara ngon takwa?" Geuseuôt lé Nabi, "Man tafaqqahu fi dinillah." Orang yang takwa itu adalah orang yang selalu tak membuang-buang masa hidupnya kecuali dia pergunakan untuk tafaqquh fi dinillah. Peue tafaqquh? Memahami agama Allah. Nyoe tanyoe nyoe tabeuet siat. Nang keujeuet nyang göt. Ha? Bék bosan teuh. Kiban cara lé tapeubosan droe tanyoe keu masalah beuet. Tiep malam nunggu. Beureukat jih jak beuet malam Ramadhan. Walaupun hana-hana treb. 10 minét, 15 minét. Beuna ureuëng nyang seumeubeuet lheueh tarawéh. Beda nilai pahala, jak beuet wajéb. Tapeubuet buet wajéb seulama Ramadhan. Lheueh tarawéh taibadat siat, taék beuet. Kalon gurée barang-barang kasoe. Man putra tayue peugah bak gurée nyan, nyang göt neuyue peugah, neupeugah judul. Nyoe gurée, neutulông peugah bak kamoe siat asoe ayat Alhaakumut Takatsur. Malam singoh tapeugah, gurée, neutulông peugah that bak kamoe asoe surat Wal Asri. Kiban tahadapi Wal Asri nyan deungon kondisi geutanyoe uroe nyoe. Kiban muphom. Óh lheueh nyan neubaca, neupeugah, malam singoh jih tapeugah lom. Neutulông teujeumah bak kamoe siat, ubé-bé jeuet ka neupeugah bak kamoe, nyang kamoe teungoh deungoe. Wailul likulli humazatil lumazah. Óh lheueh nyan, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Nyan ayat nyang geubaca nyan konek deungon doa kamilin. "Allahumma ja'alna bil imani kamilin walil faraidi kamuaddin walis sholati hafidin." Nabi Ibrahim geumeudoa beurôh geuseumayang. Mah hana geuseumayang Nabi Ibrahim? Geuseumayang. Tapi karena seumbahyang nyoe rayeuk, geumeudoa bak Allah. Bék sampai teulat watée, macam-macam lah. Inna salata lakabiratun, ka meunan lam Quran. Illa alal khasyiin. Salat itu perkara yang besar. Buet nyang paleng raya, sembahyang. Leubeh mangat tapakat beuet bak sawét ngon tapakat seumayang. Leubeh mangat tapakat seuet krueng ngon tapakat tarawéh. Tapi meunyoe tapeugah pengumuman, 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 nyoe tanyoe, malam nyoe neuteubiet beuramé, neumé parang, neumé cangkôi, neumé lham, neumé senso. Ngat tajak koh bak u ipa bak sagoe jih, kôb jai ureuëng teubiet. Ulôn na meugah-meugah sie kaméng. Tapi meunyoe tapeugah tasie kaméng bak seumayang tarawéh, nyan teumasak sie kaméng di jak. Alasan macam-macam. Hai nggu. Bék ilée tapeugah seumayang wajéb, seumayang sunat, meuseumayang wajéb ureuëng nyoe-nyoe kon. Ma meunyoe hana taseumayang beuki lé. Hai. Meunyoe hana taseumayang hana meurumpok ngon Nabi na nyoe. Nabi nyang hana geumeusumpah, tapi Nabi geukheun, "Man tarakatis sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong umat lôn nyang hana seumayang, beurangkaban jeuet geuakai keu, beurangkaban jeuet tanyoe na akhlak, tapi tan akhlak nyang kubri buet. Beurangkasoe mantong nyang hana seumayang limong watée. "Man tarakatis sholati amidan," siapa yang sengaja meninggalkan salat lima waktu, "faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Lôn uroe kiamat hana lôn tanggong jaweueb keu makhluk nyang hantom seumayang. Nyan Nabi kheun. Mangat soe tameurumpok di uroe kiamat nyan? Nyang na jatah meurumpok deungon Nabi Muhammad? Meunyoe hana taseumayang, aneuëk tanyoe hana seumayang. Aneuëk inong tan seumayang, aneuëk agam tan seumayang. Nyan man saboh rumoh teungku hana meurumpok deungon. Han geutueng lé Rasulullah. Maka berhati-hatilah, hai mak, hai ayah, hai adék-adék bandum, wahai gurée-gurée, nyoe seulama lam buleuen Ramadhan nyoe kheueh tameudoa, "Rabbi ja'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina, Rabbana wa taqabbal du'a, Rabbighfir lana wa liwalidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat yauma yaqumul hisab." Nyan doa Nabi Ibrahim. Lam Quran nunggu mantong na doa, ya. Mantong tinggai doa Nabi Ibrahim. Kiban geukheun lé Nabi Ibrahim, "Rabbi ja'alni muqimas shalah." Ya Allah, neupeujeuet lôn ureuëng nyang tueng seumayang. Muqimas shalah. Ya Allah, neupuroh lôn ureuëng nyang mukim shalah. Peue treuk makna muqimas shalah? Ya Allah, neupuroh lôn ureuëng nyang jaga seumbahyang lagée neujok bak lôn. Bék roh lôn, ya Allah, ureuëng nyang ubah seumbahyang lagée neuamanah lé Droeneuh. Kiban lé seumayang, seumbahyang nyang geuamanah lé Allah, lagée nyang geuamanah bak Nabi. Han jeuet tatinggalkan, hana göt geutanyoe aturan seumbahyang taubah-ubah. Toh cuntoh, wat seumbahyang ka tatem, doa iftitah han tabaca, nyang kurang ku. Teuma lôn kalon ureuëng droeneuh sang na doa iftitah. Nyang teuseumbahyang tarawih na doa iftitah. Ladôm kan, ladôm daerah, meunyoe tabaca doa iftitah geuprotek. Teungku, bék na baca doa iftitah hari sunat nyan. Boh peue geupeurunoe geutanyoe sang-sang panyang geuh nyan beuet, kôb tunu teuta ureuëng. Nyan teuh geupeugah sunat nyan sang-sang ka langsong tamong syeuruga. Doa iftitah, doa nyang geupeurunoe lé malaikat Jibrail keu Nabi Muhammad. Nabi hantom geukeubah doa iftitah, tapi tanyoe watée taseumbahyang, kareuna na tajak beuet bak siat, tateupeue nyan sunat dan takheun lé. Ulok-ulok tanyoe. Ha? Geutanyoe nyan ureuëng-ureuëng reuloh seumayang. Hayeue that teungku doa iftitah nyan bék na keubah-keubah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, wajjahtu wajhiya. Peue arti jih? Tapeugah arti singkat, "Ya Allah, lôn nyoe mantong lagée neupeugét lé Droeneuh, lôn gohlom kutuka, ya Allah. Dan ya Allah, bék neutuka lôn." Artinya, ya Allah, zat lôn, tuboh lôn lahé dan baten, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Aku ini milikmu, ya Allah. Nyan laporan tanyoe. Nyang ka jeuet seumbahyang limong watée nyan kompas untuk woe akhirat. Ureuëng hana geutem seumayang, nyan wét-wét lam donya nyoe hana meuho jak, hana keusimpulan. Keuluwarga nyang hana teudong seumayang, Lakoe nyang han tem seumayang, nyan lam rumoh tangga geuh nyan rusak. Walaupun le péng, ngon péng nyan keu karu ureuëng. Hana keuteunangan, hana keubahgiaan. "Inna shalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Pengakuan. Geutanyoe bék jeuet keu manusia nyang bulo keu donya. Geuyue kheun nyan lam seumayang. "Inna shalati wa nusuki," bék ria, bék ujub. Geutanyoe lam seumayang, geubaca doa nyan. Bék geutanyoe teukabo dalam keuhidupan. "Wa mahyaya wa mamati," udeb lôn, maté lôn, kon ata lôn, ya Allah. Udeb ngon maté ata Droeneuh. Nyan geutanyoe geuajari untuk pasrah. "La syarika lahu." Ya Allah, lôn hana kupeusyarikat Droeneuh. Lam seumayang geuyue kheun sabe. إن الله وملائكته يصلون على